Sadag. Napalabas, nakita ni Doña Caridad ti kinadagket dalay kaken Albert nga agsarsarita. Nakapungtot daytoy, ket kayat na akastigwen ti babae, ngem inanawa ni Albert ti inana. Kinunana nga iso ti nakisarsarita iti balasang. Iti sabali a bangir, nakita ni Don Amado ti transaksyon ti kumpanyada ken ni Don Fausto ken ti kumpanya ti motorsiklo agim matangan da misti. Inlawlawag nga ron tinawd-udi no apay anas ken agim matang iti motorsiklo. Kabayatan na, mas daw met nilay ka tasaan arimrimwar iti silid na ni Albert. Ingkedeng na nga rod amapan kitaan ti baro. Itagagayam, denggen nyo tituloy tinubela tayo anapaulwan. Sadag! Senyorito Albert? Senyorito? Saan mat anak kiri daw ti silid na? Nakalukat na paiso. Sumrat aklat na. Senyorito Ha? Diyos ko! Senyorito! Anya ti mapaspasama kada kayo! Senyorito! Senyorito! Diyos ko! Senyorito! Nagbara kayo! Mabit lang, senyorito! Inak mga ti danom! Banyusan kayo! Kalpasan na! Pag tumaron kayo iti agas! Mabit lang! O anya, Misty. Naskin nga itulod ka. Tama nga no sumangpit to ni Papam. Sige, Dan. Ala, isuot mo to helmet mo. Agyaman na ka. Ay na, talagaan na si kaso ka. Awan anyaman na. Alan, umay kan, tapno maitulod ka. O anya, napagtumarmon ni Albert? Uwan, nana. O, apay nga rod akas tatilangam. Madanagan na kami kan kuana. Nagngato kami na talaga tigurigor na. Tinasayaat, ingkay kanen iti kanen na iti seled na. Bayat nga awan pay laang da senyor kad senyora. Nana. Alahan balasang ko. Amok akayat mo nga asikasuan ni Albert. Takayat mo ti makasubad iti kinaimbag na ken ka. Basta daak lang diti balay ti komadrek, Amado. Okay ka dilanggan ka nga uray may isang nga oras pa iti panaguray mo dita, Caridad. Naskan ngamin nga ring paskuter aramidak, tapno day talamang urnusan intong bigat. Ada ka di pa'y maaramidak? No kumata inaramat ko tilugad ko. Saan ka lakuman ataktakan? At dayta ka manan. Apay ka di akasta ka. Mawatam kumamat nga adda trabaho. Mawatak. Ngam padasam kumamat atal Japan tirilom. Anyat orasan aya? Caridad. Aging galaang iti alas 5 ti trabaho. Ngam alas 6. Caridad. Bukod tayo ang negosyo dahito as-asikaswag. Sana kas iti daduma ang masusweldo ang dalaang. Dahito ti duma kadagiti sa bali nga da trabaho na. Ngala. Ang mga no sa dino manen ti pagtorturungan da ito'y asaritaan ta. Sige, basta urayin ka dito'y amang sokon kanya. O, Misty. Adatan dito isang wanan ti mansyon nyo. Anya amansyon? Dakdakil nga amang tibalay da Albert ngam tibalay mi. Dayjay ati mako na amansyon. Sika talaga. Mabiit lang ang tadumsaga ka. Agyaman iti panang itulod mo kanya ka. Awan ti rumbang apagyamanam. To'y helmet nga inaramat ko. Yag mo. Kanayon nga imatag da ito'y. Tano bilang lang. Ada aramatam. Agyaman Dan. Sige nga roden, Misty. Mapanakon. Sige.
Arikrik na. Talaga anaala kon tinaan-anay apa nagtalak ni Dan. Nagbaligi ket amok. Intundumteng ti umno akan ito. Maipilit kuntukan kwa na ti anyaman akayat ko. Kumusta ni Albert? Agor-igor pa'y laang, Nana. Ay sus, anya nga tanaya ti inararamid na. Apay nga agsakit mutan. Iso siguro asan arimrimor iti silid na. Gapo siguro ta masakit gayam. Nalabit akasta. Kan adakid daw na, Nana. Anya dayta. Numabalin ka no. Saan tayo nga ibaga kada senyor, kan senyora? Kumaro manan ti kasta nga ugali na. Anya nga ugali, Nana? Ay na, sipod pa'y idi. Numabalbalin. Di na kayat amaamuan dagiti dadakkel na no anya ti mapaspasamak ken kwa na. Ammom karidad, numabalbalin. Jag kumakayat akasin ningid mo day jay agayem mo. Ne, apay kumamat, amado. Nabayagan nga gayem kami. Sabali nga minti ugali na. Nalaing nga gisungsong. Amado, iti da ito'y nga edad ko. Paduruganak pa'y laang ti ammom. Karidad, Ada bukod ko a panunot. Dagiti laang kunang ti padudurugan. sabali man ang titinor ti sound. Ibagbagak laang, amado. Malhuston. Nabannog ti panunot ko. Jak kayat ti makirikyar. Papa, oray siyak ton ti mangibagakin ni Tito Amado. No apay agim matang ta iti motorsiklo. Panagkunak iha saan ang anasken ngay magampay ken kuana. Papa, Amok no apay akinumpirma na kanyak ti maipapan iti dayjay a motorsiklo. apay, Papa. Gaputa kwarta ti kumpanya tinaaramat. Isuasukatak lang dayjay a kwarta. Awanan ti parikot. Papa, Ket anya ti reaksyon dayjay adan arinigalwam iti nginginaan a motorsiklo. nalaos tiragsak na, Papa. Tilam ka. Amangan no agabuso dayjay a tao. Tirigat na. Amangan no pagbagasan na kanton. Dinto mapasamak data, Papa. Kas itinakon-akon, amok ter aramidak. Isa di kay agdanag. Tas saan to apulos ang mapasamak ti pagamam kanyo. Nang rabi ka din ni Albert. Wen senyora, Sinaludsod na ka dino sa dino tinapanag. saan mat senyora? Basta rimwar iti silid na itay anangan. Kalpasan na, nagsublimot lang iti silid na. Ne, apay ngay. Kwa, jakmat mo senyora. Nakaskas daw. Anya nga tati makagapo. Kwa, amang ano nabannog, senyora. Sa bagay. Kay kayat kon nga addalaang iti silid na. Ngam ti makisar sarita iti no asino laditan. Ha, Di nakitaan iti kasta si Mang. Irwam mon ti bagim iti kastoy a panagsasaok. Ngam ket di. Saan ka akaraman iti dakdakamatag? Kasano nga ta amaamuak no anyan ti kasasaad ni Senyorito Albert? Amangan mo't no kimaro ti sakit na. Uno saan? Amangan no mabisin. Tabasit latikinan na itay. Laika, balasang ko. Itay payla apalpaliiwan ka. Apay adi ka payla maturog. Nana, nakariing ka pa'y lagayam. Kasano ang makaturog ak?
Kat balikid ka mat abalikid dita ka, ma'am. Apay aya? Jak makaturog amang pampanunot iti kasasaad ni Senyorito Albert. Nana si Mang. Laika? Amang kimaro ti sakit na. Saan mo't siguro? Alakit din. Maturog kan. Rabiin. Uwan, nana si Mang. Matungpal. Nukasta, kumpadre. Si kangarod ti mapan itay jay resort. Wen kumpadre, sana bale. Inring pas kun ti amin na trabaho iti kalman. Sinigurado nga awanan tinaliwayak. Kasta gayam. Kat plano nga ikuyog ni Caridad. Tapno mapunas ti panagatap na kanya. Mayat dayta, kumpadre. Napintas dayta na panunot mo. Marignak nga mina saan pailangan na punas ti panagduaduan na. Iso nga ikuyog kuman iti ipapangkoy di resort. Okay. Good luck, kumpadre. Di kagdanag ta siya kung ti makamu ditoy. Anya jay ko na, amado? Ikuyog ka iti papangkoy di resort. Kunak. Ha? Akpay so? Katuan. Diyak kaya ti mapaspasama ka data. Iso pa nagkunak, kasapulan tati oras para iti tunggal maysa. Amado. Iso ngagsagana ka, mangitugot ka iti kawasta. Ha? Agbayag ta ka di ijay? Agnaed ta ijay iti lasod ti sumagmamano nga aldaw. Ita ti panang rugi day adan iti trabaho na saan ka di? Wan papa, naurnusan ti schedule na. Naggasat lakit din day amamirmiraot. Agasam, tagrasya pa yan ti simbang baykan kuwana. At dayta ka man yan, papa. Anya ka di. Kaslang amin jak pa'y lamaklon ama iran ranod day Papa, please. Husto ko man. Diyak kayat, aday tamanan ti pakasurunam. Okay. Kaslawanan ti imbagak. Basta't ipanunutam kumalatan, papa. Para iti pagsaya atak ti amin, ama paspasama. Ingkuyog ni Senyor Amado ni Senyora kunam. Nana si Mang. Wen Laika, inkuyog na ijay resort amarin renovate. Kastagayam. Amuglatan no apay amaragsakan ka. Nana? Alan balasang ko. Ingka kitaan ni Albert. At dapat klase da ijay itang aldaw. No anyaman ti makagapo, no apay nga aramidem ti kastoy ita. Agyamanak, amado. Anya kalakit din aya Caridad. Kaya't ko lang ay panagnakan ka at trabaho lang ti makagapo no apay nga da kay resort. Amado. Mariknak ngamin ti panagduaduam. Kat nukas di nga agatap kan, sabalin ti jarmo. Datan tumet ti agriri. Kat day tatijak kaya. Pasensya kan, amado. Awan ti rumbang nga ikidawam iti pasensya. Ti importante ita, kat maipayan ta iti kundaway ti tunggal maysa. O anya, kumustan ngay ni Albert? Agurigor pa'y laang. Nana si Mang. Ngam, ipilit naman ti ag-eskwela. Anya? Ibagbagak ay nananalaangan. Saan ka no? Naskan ka no asumrag iti pagadalan. Unay lakit din ayan ni Albert. Da kayo la kuman ti makisarita kan kuana. Amang ano niya ti mapasama kan kuana no ipilit na ti sumrag. Ala, bayam ta siya timang kumbinsir kan kuana. Narigatan. Amangan no kumaro ti sagubanit na. At da kanyak ti schedule day adan. Inalak ita iti sekretariat. Masigurado akadag ito akan ito.
Dandanin sumangput dayjay dito'y universidad ang naggapo iti trabaho na. Mas ka na makasaritak itinalapat dayjay a lalaki. Narigaten, amangan numamaysaan na ti anak ko. Babae ti anak ko. Iti kanito ang maagrabyado. Nalpaston ti amin. Awanton ti serbi ti amin. Iso anas ken na makasaritak dayjay adan. Nagbayagan dayjay tao. Rumbang kuma. Ket iso daytan. Jak lakit diag bidot. Iso daytan ti motorsiklo kinatang mi. Dumsagak dito'y lugan ko. Dan, Ha? Sir Fausto? nasaya at tadakan. Kaya't ka ang makasalita itinalapat. Anya ti pagbanagan ti panagsarita da Don Fausto ken Dan. Gagayam, giuliwan adenggan ti tuloy ti nobela tayo anapauluan. Sadag! Sadag! Napalabas, nagdanag ni Laika, idi maamuan na amasakit ni Albert. Nadlaw ni Nana Simang tinakaro a panagdanag ni Laika. Iso a binili na daytoy nga ison ti mga sikaso ken ni Albert. Kabayatan na, nalausmet tiragsak ni Doña Caridad. Gapo tain kuyog daytoy ni Don Amado, iti ipapan na iti resort. Sigun ngamin iti don. Amangan no kasapulan da nga agasawa nga ipaayan iti kanito ti tunggal maysa. Tapno makapaginnornos dagitoy. Iti sabali a bangir, at damat planplanuan ni Don Fausto. Itagagayam, denggan niyo tituloy tinobela tayo anapaulwan. Sadag! Isudaytan. Jaklakit diag bito. Isudaytan ti motorsiklo ginatang mi. Dumsago kon dito yung lugan ko. Dan, Ha? Sir Fausto? nasaya tadakan. Kaya't ka makasarita itinalapat. Anya ka diti maipay ko, Sir Fausto. Kaya't ko lang... Ada kagayam dito yung universidad. Iha. Si kagayam. Anya ter aramidam ditoy, papa. Kinapudno na. Adda ginagarak iti din ditoy. Nakitak ni Dan. Iso kaya't ko kumakasarita. Sir? Anya tibagam kinidan, papa. Dan, kablawan ka. Sapay ko ma, tasay saya atam ti trabaho. Wen, sir. Di kay agdanag. Aramidag dayta. Kabalak dayto Nana Simang. Saan da ko mapagdanagan? Angam barok, madipay laeng tilangam. Madlaw pay lang nga agkakapsup ka. Nana Simang. Kasayaatan siguro no aginanakapay. No anya ti kunam. Uray siya kun amismo ti mangipakadaken ka ije universidad. Nana Simang. Sigurado ako ungat na ka ni mama na aramidam ti kasta. Saan ang maamuan ni senyora? Tanagkuyog da ka ni senyor. Ha? Napananda? Napanda ije resort. Isu nga awan ita ni senyora. Pangaasim barok. Di mo ko man ipilit. Tama nga noan niya pa'y ti mapasama. Okay, kakadilaan, Dan. Wen, Misty. Di nakpagdanagan. Sigurado ka, ha? Anya kalaki din Awan ko nakman. Agdala ka kan ka, Dan.
Oras ang ti klase ta. Iso na lang ang kaagduma ti classroom ta. Sige, mapana ko nagklase. Okay. Agkita ta no madamdama iti kantin, ha? One Misty. Ay, sa bali tinakitak ajar itay ti ama ni Misty. Nagbaliw langan itay inasidgan na kami ni Misty. Anya nga tatipudno agagara na kanyak. Jakla impagaro pakastoy ti kapintas daytoy a lugar, Amado. Ita tanakita mon, amumon. Makapasalibukag itirik na ti agnad ditoy. Saan ka di? Husto ka, Amado. Ngamin, nagpintas ditoy. Mainayon pa iti napintas apoy at aklawlaw. Kanti maris asul adanom ti baybay. Dayta ti makagapo, no apay aginatang mi daytoy. Kadita, marin renovaten, tapno adunto ti maawis. Ammo mamado. Jakton mas daaw, no agbalin an nalatak da iti a resort. Kat pagaayat to apasyaran dagiti turista. Dayta talaga ti target mi kani Fausto. Ti agbalin analatak, dayto a resort. Naimbaglakit din tadimnagkan ka ni Senyorito Albert, nana si Mang. Lay ka balasang ko. Imbagak matan kan ka. Idi pay laeng. Ad-adda nga ipangagnak ni Albert ngam da senyora. Diyak mo't kit ipampanak kulay ta. Angam kasi tinakunakon. Adda gundaway amas agtalek kanyak ni Albert ngam kadagiti dadakkel na. Nadungo ka ngamin, nana. Kat amok aday tati makagapo, no apay anaas asidagtirik na ken ka ni Senyorito Albert. Balasang ko. Kat siya ka mismo ti makapanagnak iti dayta. Ar-aramidak laang ti rumbang layka. Awan ti pamilyak. Iso ada kayon nga adda iti asidag ko ti ibilbilang ko kas pamilyak. Masayat no magustuhan ni Caridad dita resort, kumpadre. Talaga magustuhan na, kumpadre. Maragragsakan na nga rod. Kamaudyanan na. Amo ko no kasano apunasag ti anyaman nga atap na kanya. Kumpadre, No ata parikot dita, awagan na kadagos, ha? di kagda na kumpadre. Aramidak dayta. Okay nga rod. Kastapay. Bye. Bye. Talaga saan na mapunas iti isip ko ti maipapan kanidan. Bayaw awan ko kumanday jay. Gapo iti awag ni Amado. Ngemsan lata. Talaga sa balit agparparik na kanyak. Kati kayat ko. Makasaritak day jay alalaki asaan amaamuan ni Misty. Senyorito, adto yan ti agas mo. Agtumarkan. Agyaman na kalay ka, ha? Awan ti rumbang apagyamanam. Ar-aramidak laang ti rumbang. Like ka? Alan, senyorito, agtumarka yon. O sige, Daytoy ti danom. agyaman na ka. Ala, aginana kayon. No, damasapol yo. Ayabandak laang ha. Di nakapagdanagan. Kabalak mo tanggat. Di mo pilitan ti bagim, senyorito. Narigatan, amangan nung mabignat ka. Agyaman na kalay ka. Awan anyaman na, senyorito. Albert, like ka. Albert, Aha? dahito ti kahit kung ayawag mo kanyak. No da tayo lang katanana si Mang. Awagan na klang iti senyorito. No adda dagiti dadakkel ko. Tapno saan da ka nga ungtan. Talaga ang nagmayat, tiriknag. Nang runa iti kaaddak diti igit ti baybay. Maginawa, anak. Panakunag. Daytoy. Caridad, Amado,
Si kagayam. Umay ka manganan. Nakasaganan ti makan. Amado, kayat ko na ito'y alugar. Kunak tumot ngamin. Di kagdanag. Kanayon ton ti kaddata ditoy. Inton na urnusan da ito alugar. Agpaiso ka di, Amado? Katuwad. Ala. Umay kan. Inta manganan. Dan, pudno ang nabiit pa'y ang nagsiningad na. Ngamadmadlaw ko. Adda parikot mo. Apay ka di. Misty. Ibagam kanyak dagpaiso. Adda ka di pa kainaigan ti kaadda ni Papa Itay Bigat dito universidad. Agpudno ka, Dan. Diyak kayat nga agilimad ka kanya. When Misty, Anya ti parikot. kaslad dati sa bali pa anapat patag agagara na kanyak. Iso na lang tadi na naibaga. Day tati agpaiso, Misty. Kat day tati saan ang mapunas iti panunot ko. No siyak lamay sa balasang ko. Kasayaatan no tong palamlaang ti kayat ni Senyorito Albert. Nana si Mang. Siya kunti mangibagbagakan kalay ka. Nasingpat ni Albert. Amok dayta, Nana. Makitkitak matkat dayta. Kanamom, balasang ko. Panagkunak. Dakkel tinagbalin apaset mo iti inot a panagbaliw na. Ha? Anya ti kayat mo asawan, Nana si Mang. Naloko ni Albert idi awan kapay. Kumpormila dita ti aramidan na. Nalaing amang rabak. Di mo't napadasampay tinapaglulukwan gapukan kwa na. Wan, Nana. Angam ita, sabalin ti trato na ken ka. Nadnadlawan nga isakit na ka. Nadnadlawan ang nalagaan ti riknanaken ka, balasang ko. Katamok, nakasaganan ni Albert ang mga ramid iti amin, tapno maprotektaran na ka. Amado, iti kaaddata dito'y ikit ti baybaya. Kayat ko nga agkari ka kanya. Anya ti kayat mo ngay karikan ka, Karidad. Ikarim asaanen ang maulit paya, tinagbasulam kanyak. Karidad? Saan mat ang narigat nga ipaay, tikid-kid daw, saan ka di, Amado? Saan? Saan, Karidad? Nukasta nga rod. Pangasim ta ikarim kanyak, asaanen na maulit daydi. Karidad. Aminado ak iti nagbasulak idi. Katkas iti kanayon nga ibagbagakken ka. Nagbabawya ko iti kasta unay, daydi abiddot ko. Amado, No kumata maikanak lang iti gundaway amang isubliti na palabas. Aramidek, tapno maliklikak daydi akam malik. Ipatpatag ka unay, Karidad. Kat ikarik, saanin ang maulit pa'y dayjay? Di kanton lumdaang pa'y itidanak, Karidad. Dandanita yun agturpos, Dan. When Misty, kat utang ko kin ka ti amin. Dakkel ti na itulong mo kanyak. Tapno magunod ko ti arapaap ko. Da kayo ka ni Sir Fausto.
Oh, anya ngay. Adda ka di pa'y panagamak mo iti ama? Awanan. Idi damo. Aklo na. Dakkal. Ngamita. Nairwama kon ken kuana. Kat maragsakan akmat, ta nakabaddo nga alam ni Papa. Aramidag ti amin para ken ka, Misty. Agyaman na, Dan. Oh, dahi gaya man ni Albert. Ada kayo gaya man dito eh. Uwan, Albert. Oh, anya ngay Brad. Sumurot ka di ije resort? Ah? Uwan mat ngamin, Albert. May mayat no kakuyog da ka amapan ijay. Da kayo pa lang. Ado pa ngamin tinaskan nga si Kaspo para iti graduation tayo. Isodyak pa lang makasurot kada kayo. Mapanggayam damis ti ije resort. Amado. Wen ka no, kakuyog dati sumagmamano agagayam da ije pagadalan. Kasla blowout ni Misty kadagiti gagayam da. Kadwada ni Albert? Jakam mo. Nalabit a kadwada day jay ta. Ha? Ungur ti kotse ni Albert dayjay Uwan nga rod. No kasta, sana simurot ni Albert kada Misty. Si Mag? Senyora, adda kayo matgayam. Adda ka di pangibaunan nyo kanya? Sumangpat dito'y ni Fausto. Adda ka no ngamin napatag apag saritaan da kani Amado. Kasta ka di, senyora. Di kay agdanag. Siya kunti makaam mo. Ammo mo ti pag-aayat ni Amado. Saan ka di? Wen, senyora. Ayan nilay ka. Adda ijay hardin, senyora. Isun ti agdaldalos ijay. Ha? Isu ka di ba tinangurnos kadagiti mula ijay? Wen, senyora. Nalaing matgayam. Pudno dayta, senyora. Ado Puston. atalaga. Jak imbagaan na yunam tinakunak. Pasensyakan, senyora. Pakawanan nakuma. Kunaklan no kadwadadan ken lay ka ni Albert anapan ije resort. Kunana met nga do ka no pa'y asikaswan na. So bagay, sa bali nga minti class schedule da ken ni Misty. Ni Misty, nalpas namin iso nawayan nga relax. Sa nabali, kumpadre. Importante, agturpusan dagiti ubbi. Pudno dayta kumpadre. Kamaw dyanan na. Panagkunakat san mat siguro adakas no pagsaritaan tanti amin. Anya ti kayat mo asawan. Ti may papan iti panagsimpa dagiti anak ta. Huwag ngagpeso. Kayat kumot dayta. Kayat kung iti panagturpos da Misty ken Albert. Sumarunumeten adagos ti panagkalaysada. Makaliklik pa ingatan ni Albert, iti kayat da Don Amado ken Don Fausto. Gagayam, di uliwan adenggan, tituloy, tinobela tayo anapaulwan. Sadag! Insurat para iti radyo ni Ferdinand Feria. Iti direksyon ken musika. June Ribotazo. Computer Recording Technician Mark Molag. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y ngestasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay.